Malawi Today. Ndikufuna ndikutsimikizireni kuti palibe cha chilendo chimene a DPP administration abwere nacho pokhuzana ndi ngozi ya ndege imene inatenga mioyo 9 of our beloved sons and daughters of this great nation, kuphatikizapo amene anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi. Mizimu yawo ipitirire kuusa mu mtendere mpaka tsiku limene tikakumane pansi pa mpando wa chisomo cha Ambuye Mulungu. Msayiwale kuti DPP is good at coming up with the propaganda to divert people's attention on its failure to deliver on the September 16 general elections campaign promises that ushered it into government. DPP akamati ndi system chimozi chimene DPP amatha kukwanirisa ndi kupusisa Malawi kubwera ndi nkhani cholinga Amalawi ayiwale kulephera kwawo wa DPP kutumikira dziko lino mokhuzana ndi malonjezano aboza amene ankauza Malawi nthawi ya kampeni ya September general elections. Malonjezo amene Amalawi anapusisidwa nawo ndi kuwasankha a DPP m'malo mwa MCP. Lero Amalawi akunka nadandaula. Sidatheso ndi zaka, sidatheso ndi chaka, sinatho 6 months, tidakali within 2 months ya ulamuliro wa DPP. Amalawi ambakali kudandaula mtsogolo tili ndi zaka zina 4 ndi miyezi ina 8 koma Malawi akudandaula. Sayiwale ya Malawi kuti boma la Malawi osati tu MCP koma boma lidapempha international aviation companies ndi ma experts kuphatikizapo company imene inapanga ndege imene inagwa ya Malawi Defense Force kuti iwowo aone chidapangisa kuti ndege igwe njani, nanga pa tsiku kunali bwanji, nanga kuti ndegeyo inyamuke chidachitika njani. In other words, they were given investigative scope ya madera a 3: technical, weather and operational investigative report. Anthu amene akunja kuphatikizapo amene anapanga ndegeyo, anthu amene amazuwa kufufuza ndege zikagwa, anabwera ndi report imene aliyesi Malawi anayiona. Koma a Thomas Didimu amdziko lino la Malawi mosokuzidwa ndi chipani cha DPP komanso UTM anawumirizabe boma la Malawi kuti report yakunja isiti kuimva, mukhaliso ndi commission of inquiry ina. Ndipo boma osati tu MCP koma boma la Malawi lidavomera, anabweraso ndi commission of inquiry ina which comprised of sons and daughters of highest respect, integrity and reputation in the land. The commission of inquiry was headed by a respected high court judge. Commission of inquiry imene kazichidwa ndi boma inabweranso ndi kafukufuku wake amene sana liwosiyana kwenikweni ndi kafukufuku amene anapereka international aviation experts and experts who are conversant with investigations ya plane crash mdziko lino lapansi. Sidasiyani maripoti yao. Komabe DPP and UTM led opposition Thomas Didimu deliberately never accepted both reports. DPP ya UTM ndonse osusa sana vomerede maripoti onse awiri, ndipo cholinga chake sichidali chinayi. The reasons of not accepting both plane crash investigative reports were simple. DPP and UTM amafuna kugwirisira ntchito ngozi ya ndege ija nthawi ya campaign kuti apusisa Malawi kuti aloweso mboma. Panalibe cholinga china chimene anakanali report imeneyi. Anayigwirisa ntchito report ija, anagwirisa ntchito kugwa kwa ndege ngati chida cha campaign chionamizira ya Malawi kuti MCP idapha chilima, inapha anthu aja 8. Popeza dziko lino limakonda kwambiri kukhulupirira maboza, munthu ona choonadi, onena choonadi sama mkhulupirira. Amalawi ena adakhulupirira maboza amene a DPP yankauza, ndipo adasankha DPP kuti loweso mboma. Ineyo Honorable Kenneth Chitatata Nkwamba Nandi Katolitoli Msonda Village Edman Katolitoli
ndikuganiza kuti it is therefore unconstitutional, undemocratic, uncivilized and a waste of public resources for DPP administration to conduct another planned crash report. Akufuna yani asogolera DPP ngati simukwadziwa, akungofuna njira yobera ndalama, afuna njira yobera misonkho ya Malawi kuzera Malawansi popanga conduct kafufu kamene ndalama zimatuluka. DPP anali kuzuwa economically analibe kalikonse, adachakachika anthuwa, anali ndi ngongole zakatapira pana kuyesesa kuba kubakula ndi kupakula kupanga quick cash danga likapezeka. Pano danga lina limene alipeza kuti apange ndalama zansangasanga ndi kukhalaso kuti apange establish report ina ya ndege imene idagwa, sikuti kubweraso zina zosiyana ndi zimene era dachita. After all, international aviation experts, anthu amene amadziwa ndithu kupanga investigation ndege ikagwa, angakhale opusa DPP angakhale anzeri anapangapo za aviation DPP. Si pabweranso china chosiyana ndibwereze DPP akungofuna njira yobera ndalama, akufuna njira yobera misonkho ya Malawi kuzera Malawansi. Fakamafufuza ndalama za boma zimatuluka, ndibwereze DPP watu msaone choncho anali kuzuwa economically analibe kalikonse, adachakachika twanzatu, anali ndi ngongole, ali ndi ngongole zakatapira, ndipo pana kuyesesa kuba kubakula kupakula kupanga ndalama yansangasanga danga likapezeka. Pana apezaso danga lina loti apange ndalama yansangasanga kuzera mu zimene akufuna kukhazikisa kuti kafukufuku. Komanso nene zoona, it is inhuman to continue traumatizing the families that lost their loved ones in the plane crash accident by conducting such fake politically motivated plane crash report. Jinene ndikusowa umuntu kuti zingwatozabe wapangisabe kuti abale mabanja amene anataya okondedwa wawo tizikhalabe tikuwatocha tikuwatonza maganizo pomabwera ndi mafake politically motivated plane crash commission of inquiry. Sibwino anthu anataya abale awo, anataya mabanja awo, anataya anthu ofunikira mabanja mwawo. Tiye apase mwayi mabanja awo kuti Mulungu apitirize kumatonthoza pamene akupitabe chisogolo, kusiyana ndi kumafuna kuwazunza, kuwapanga tocha maganizo naganiza kuti pabwera china chachilendo pamene tikudziwa kuti palibe chachina chino chitabwere. Umene uso munthu. Ndipo ndinenera kuti ineyo ngati Malawi nanenso tundi ndi constitutional and democratic opinion kukambapo pa maganizo anga pa investigative report ya plane crash ya fake imene DPP afuna kuti akhazikise. Ena mutasobwera ndi maganizo anga tili mu ufulu wa matipati limene kuyankhula maganizo ndi constitutional, democratic komanso birthright. Mukatero kapena ndikatero sindikuti ndaphwanya malamulo ayi. Ndinanenso ndapereka maganizo amenewa ngati 10 Chitatata, kwamba Nandi, Katolitoli, Msonda, Atsogo, Uncle Kemso, Village Headman Katolitoli. Sinapereka maganizo ngati wachilile kwa wachilile wachipani cholamula cha DPP na cha MCP woyankhulira ayi. Koma ndapereka ngati Malawi bado asoma sopano Mkristu mulaliki komanso wandale. Ziko happy and prosperous New Year 2026 is the year of divine connection.